khristina and Sourav ni Nokhwng kwtal khlaimani. O haikino boroni hamjangmung tei Nokhwng kwtal khlaimani. O haikino boroni langmao babungni Nokhwungo o haikino kaitor tei borno khlaitong. Kaitorni ha mari baino tini angka jingle kenai nini hamjang ma tondi jangkenai no nang rebai nini bai flia hamari jini saka wo tonai o ani shubrai jishu khakshang ma kupulong revai toni ti jini Nokhwng Nokhwng Kaitor nini hamari shey jadu tini berjamani jadu tini naik tomani sudah tirai kemobatu jadu tini Tharbay belro mai jango siwai na kha nang bai no katan sake ya kromai kenai him lai nani negeri hai ma imangani kaitor shilam kha